May pagkat panapon kaya kapatad. Tingin kaya ang katanungan, dinanda ka namang kasagutan. Yung kotang mo, bating siping mong bali. Hanggang ala kang gagawin kaya, inisa na ka. Ay Diyos ko, pasaling yato yan, pasaning digdig yan. Dapat rin makanya na tao, dapat ay mo man pamansinan. Kung kailangan panyuno mo pa kanita, kapatad. Kasi rin, nalalangagawa kanyang matino rin. Ingawanda kanya rin. Panyuno daw makanano ka mabusit. Apin rin din tao, ay dana. Kumbaga USB ka ding buntok na rin, kailangan tanong pa program utak din. Pagi panalangin mo na lamo. At api mo nga advice ko ita karela, pagi panalangin mo na lamo. At saka hanggang makanyan laren. Mapanlait lang, panelang maglait. Temo mo pa nyo, nugelang mainis mapikon rin, layasan da kaging lelem. O ang gaya ka rin payo ko ha, dakala salamat. God bless, hanapin. Merry Christmas.